Mangc gaax, saan hin jiex ndiev maengx buatc njaih fai naaiv norm horngz naaiv. Ndiev maengx norm njaang, gorngv dorngx. Ninh lauh bieqc, gaengh haiz zongx mbui. Buatc mv buatc mv fai. Yie naaiv jai caaiv gau huv nzengc. Daaih maiv lorqc, da'nqaang aqv. Naaiv mbuo Alaska mv gorngv hoc saa lomc dorngx hnangv naaiv oc. Ndau snow gitv buangv nzengc. Buatc hnangv naaiv mv baac mv juangv oc mienh muoz. Daaih duqv nyei. Mv juangv lorqc. Buatc. Maaih naaiv ninh gorngv, yie buoz-njormh gaengh jiez sin meih. Buatc ndau taux ga'ndiev ndiangx cuotv nzengc naaiv njaih oc, njaih wetv nyanc ndiangx-nzungh lo haaix. Mangc gaax toi deix hnangv njaih nor. Gaengh buatc yietc dauh. Deix nyei. Jiex ni, jiex ni. Dauh ni, jiex ni. Jiex ni. King dauh, king dauh. O, mbuo king maaih louh ih hnoi. Daaih ga'naaiv congx hnamv jienv, hmuangx mingh mbatv zietc nyei. Gorngv ndau nzunc wuov, guaix mbatv zietc nyei oc. King haav nyei. Dauh yiem ndau. Yie mbuo mingh paaix njaih loh. Saan mingh ndaangc aqv. Mv daaih oix maengx baaux 200 yard mbe. Tov zuiz mienh muoz, naaiv yangh naaiv snow nyei dorngx naaiv mv nangc benx mingh dongz nyei. Youz, mv daaih njaih aqv. Gorngv bangc ndau maaih diuh jauv-dorn. Maengx, ih ndorm mbuo taux naaiv ziex norm ziangh hoc aqv. Mbuo taux naaiv 9 โมงครึ่ง ยิงได้กวางสองตัว นี่แหละ พื้นที่การล่าสัตว์ ช่วงฤดูหนาวแบบนี้ หิมะเต็ม แต่ก็สนุกดี อุ๊ ขอโทษที เดินไม่ค่อยสะดวก O, saan henv youh ninh ganh toi daaih nyei. Mv siaaux aqv. Mv siaaux aqv. Toi daaih ndui jienv, nitv jienv doic ninh gorngv. Ni, daaih lauh. สองคน ลากมา Daaih nyei jorng ndongc naaic nzueic. Deix gouv nzeiv. Naaiv mangc gong zoux sai mbuo ih hnoi. Mbuo paaix njiec oc. Yo, sorry, mienh muoz, dongz deix yie oc naaiv. Wuov snow lomc, mv nangc benx caaiv. Over, season over ni. Maaih ni. Wuov dauh njiec nyeic jorng naaiv, yie dorh nzuonx oc, naaiv nzueic nyei oc, sav lorqc. Ninh faix nyei, baac ninh maaih zorqv nzengc wuov. Ih hnoi daaih taux dauh ziangh doic caux nyei youz, yie mbuo i muoz caux ninh mingh njiec maengx mv buatc, faaux maengx daaih buatc. Tengx ninh mbuo ziux video. Yie mbuo naaiv Alaska dongh mv gorngv hoc, saax lomc buonv njiec nyei dorngx hnangv nor oc. Naaiv mangc ziex bung ziex louc daaih. Naaiv deix sorng buangv nzengc. พ่อแม่พี่น้องทุกคน อลาสก้า รัฐอลาสก้า สำหรับช่วงฤดูหนาว ล่าสัตว์ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ หิมะเต็มหมดเลย แต่ก็เป็นบางวัน บางอาทิตย์ที่มันหนาว ลบองศาเซลเซียส บางวันก็ไม่ได้ลบ ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่วันนี้ แต่มีลมนิดๆ ไอ้ที่หนาวนี่ก็เพราะลมนี่แหละ ถ้าไม่มีลมไม่หนาว Yie mbuo nongc njaih hnangv, san aac. Nongc. Daaih tengx mingh. Nyanc wuov, nyanc nzauv, nyanc fun-ziu, nyanc hmei aqv. Mbuo naaiv nyanc nzauv, nyanc fun-ziu, nyanc hmei. Wuov naaiv maaih deix fongv maaih deix tor. Nyei hnoi wuov nzunc kouv jiex. Lungh haic mba'hnoi njangv cuotv daaih baengh zorng hnangv. Bueix aqv. Bueix jienv naaic hitv daaih kuonx maah. Mangc gaax ninh mbuo taux nqui jeiv. Tor njaih dapv cie loh. Za'gengh mbuo zaangh yie mbuo. Mienh muoz, tor njaih oc. Yie mbuo buonv duqv njaih daaih naaiv Alaska. Yie mbuo buonv njaih naaiv gorngv hoc, buonv njaih zuqc dorh jienv naaiv nyungc ga'naaiv daaih. Mv zeiz nor mbuo hniev mbuo mv haih dorh mv duqv. Mbuo dorh jienv naaiv nongc naaiv tor heng nyei. Mienh muoz, buatc liuz nor, meih mbuo haaix dauh eix zuqc daaih caux mbuo buonv njaih naaiv gorngv hoc nor, daaih lorz yie mbuo oc. Caux jienv meih mbuo daaih njaaux, daaih nangc nitc, daaih have fun. Muonh nyei lorqc, fun nyei lorqc. Jienv nor maiv namx ndongc haaix lorqc, naaiv mbuo zoux dangh duqv yuoqv nzengc aqv. Yie zungv lamh jaiv liuz siouv guangc loh. Yuoqv nzengc aqv. Nor oc mienh muoz. Mbuo yie Janx-Laauv Janx-Taiv bung mbuo nongc ngongh lai lingh. Naaiv mbuo nongc mienh tor njaih hnangv lai lingh nor oc. Mv zeiz maaih norm ga'naaiv nor mv jauv. Mv dongz oc. Kouv kouv mangc hiuv nyanc naaiv, nyanc njaih naaiv, ndongc naaiv kouv mangc gaax ni. Tov tov dongz nyei oc. Tov zuiz oc, mienh camv naaiv dongz deix nyei oc. Yangh jauv maiv ga'naaiv wuov, hietv daaih liuz yangh jauv dongz ninh dongz nyei.